Señór no señora sira, serimónia solene graduasaun ka-15 Dili Institute of Technology, loron 10 fulan Maiu, tinan 2022, ho nia tema: Investe iha kriatividade, inovasaun ho fiar ba progresu kontinuada, no hametin kualidade de'it hodi aprende no serví. Ladies and gentlemen, the theme of the graduation ceremony for this year is Investing in Creativity, Innovation and Belief for DIT's Continuous Progress and Quality Enhancement to Learn and Serve. The entrance of the Academic Council for the 15th graduation ceremony, May 2022, of the Dili Institute of Technology. Based on Timorese tradition, Tibidai will open the way for the procession of the Academic Council. Entrada Senadu Akadémiku. Senadu Akadémiku Dili Institute of Technology iha serimónia graduasaun ida ohin sei konstitui husi Xefe Departamentu sira. Xefe Departamentu Civil Engineering, Enjeñeiru Willy Brothers Manek, Master of Engineering. Xefe Departamentu Computer Science, Ofélia Cisela Tavares, Master of Computer Science. Xefe Departamentu Mechanical Engineering, Enjeñeiru Justiniano Salvador Guterres, Master of Technology. Xefe Departamentu Petroleum Engineering, Agostinho Suaji, Master of Engineering. Xefe Departamentu Petroleum Management, Teodoro Marcos Mota, Master of Engineering. Xefe Departamentu Finance Management, Jorge Ribeiro Freitas, Master of Management. Xefe Departamentu General Management, Leni Kanajo, Master of Management. Xefe Departamentu Accounting, Cecília Cartini, Master of Accounting. Xefe Departamentu Tour and Travel Management, Adrianus Jehanbur, Master of Management. Xefe Departamentu Hotel Management, Finia Ribeiro, Master of Tourism. Dekanu sira. Dekanu Eskola Superiór Enjeñaria no Siénsias, Enjeñeiru Peregrinus da Sigata, PhD. Dekanu Eskola Superiór Estudu Petrolíferu, Marcelino Freitas Naidosou, Master of Management. Dekana Eskola Superiór Jestaun no Komérsiu, Berlândia da Costa Graciana, PhD. Dekanu Eskola Superiór Turizmu no Ospitalidade, Agostinus Nahat Sera, Master of Tourism. Diretór sira. Diretór Graduate School, Enjeñeiru Salustiano dos Reis Piedade, PhD. Diretór Biblioteka, Geraldo Belo, Bachelor of Business. Diretór Kampus Rejionál Oekusi, Lamberto Salu, Master of Management. Diretór Kampus Rejionál Baucau, Enjeñeiru Paulo Tadeu. Diretór Administrasaun Akadémika no Kurríkulu, Eduardo Von, Master of Engineering. Pró-Reitór sira. Pró-Reitór Asuntus Akadémikus, Vital Nascimento Barreto, Master of Management. Pró-Reitór Asuntus Administrasaun no Pesoál, Enjeñeiru João Bosco Belo, Master of Engineering. Pró-Reitór Asuntu Planeamentu no Kooperasaun Esterna, Marcos Taek Abi, Master of Art. Profesores doutoradu sira. Membrus Konsellu Doutores DIT: Catarina Williams van Klinken, PhD. Manuel Von, PhD. Stanislau de Souza Saldanha, PhD. Hélio da Costa, PhD. Teresa Freitas Belo, PhD. Francisco da Costa Guterres, PhD. Helder da Costa, PhD. Rui Gomes, PhD. Domingos Maria Borges Barreto, PhD. João Boavida, PhD. Carla Alexandre da Costa, João Muni, PhD. Aderita Takelem dos Santos, PhD. Hélio Brites da Silva, PhD. Magnífiku Reitór Álvaro Menezes Amaral, PhD. Prezidente Konsellu Permanente Stanislau Souza Saldanha, PhD. Sua Exelénsia Kay Rala Xanana Gusmão. Tuir lisan Timor nian, tebedais sei loke dalan hodi simu Senadu Akadémiku. Ita hotu hamriik. Ita hotu sei hamriik nafatin. Orasaun dirije husi Reverendísimu Padre Santiago Sais. Halo favór. Hodi Padre, hodi Filho, no hodi Espíritu Santu sira naran. Aman Santu, Aman Laran Luak, Aman Domin. Ohin mós kontinua agradese ba Ita-Boot grasa moris natalis, hala'o di'ak Universidade DIT durante tinan 20. Mós ohin agradese ba Ita-Boot grasa boot ne'ebé haraik ba graduadu sira, no ba profesór, no staff sira hotu-hotu. Durante fulan Maiu, fulan Maria nian, ita hotu hakarak hananu kona-ba feto Maria nian. Ha'u klamar hahinar. Ha'u-nia neon haksolok iha Maromak, ha'u Maksoin. Basá nia haree Adão feto ne'ebé fó nia laek. Tebes duni, hodi ohin ba oin, ema hotu sei dehan ha'u rahun-di'ak, basá Maromak ne'ebé bele buat hotu, halo buat manek-wa'in tebes mai ha'u. Nia naran santu, nia naran luak, hodi otas ba sira ne'ebé hantau nia. Aman Santu, Oan Jesus, Espíritu Santu. Ohin tulun ba ita-boot ba Universidade Dili, ba graduadu sira. Abensoa sira-nia moris natalis. Abensoa profesór sira-nia esforsu atu mellora nia hanorin. Haraik bensa ba graduadu sira atu bele hetan servisu iha sosiedade, atu pratika didi'ak sabedoria ne'ebé aprende iha Dili. Haraik bensa ba planu foun ne'ebé universidade prepara ba oin, atu aumenta tan hanorin, atu estudante sira sai ema justu, ema étiku, ema di'ak nafatin, ho ema matenek, ema kapás atu supera dezafiu sosiedade enfrenta ohin loron. Ikus mai, ha'u konvida graduadu sira atu konsagra nia an ba Nossa Senhora Na'in Feto Maria. Virjen Santísima, Inan domin, Liurai Feto Lalehan no Rai nian. Ami hakarak hasa'e ami-nia an tomak ba Ita-Boot. Ami hakarak moris loloos kompromisu sira ne'ebé ami halo ona iha loron batizmu. Ami promete muda ami-nia vida, haklibir sala hotu no buat aat tomak ne'ebé hala'o to'o ohin loron. Nune'e ami bele prontu atu la'o hamutuk nafatin ho Ita-Boot, hodi la'o tuir Aman Maromak nia hakarak. Tau matan nafatin ba ami hotu no tulun ami atu kumpre didi'ak promesa ne'ebé ami hakotu ohin Ita-Boot. Ami harohan ne'e hodi Na'i Jesus Kristu nia naran hamutuk ho Espíritu Santu. Amen. Harohan, harohan horik ho imi, nia horik ho ami. Maromak De'it Tomak Na'in haraik bensaun ba imi. Aman, Oan no Espíritu Santu. Amen. Filho, Obrigadu. Halo favór tuur hikas fali. Abertura reuniaun estraordináriu Senadu Akadémiku husi Magnífiku Reitór. The formal opening of the extraordinary meeting of the Academic Council by the Honorable Rector. Ho Na'i Maromak nia bensaun, Na'in Feto Nossa Senhora da Graça, padroeira Dili Institute of Technology nia mahon, no Sivitas Akadémika tomak nia naran, Ha'u agradese wa'in ba matebian sira ne'ebé devota nia vida tomak hodi ita hetan liberdade hodi halo kreatividade no inovasaun. Ha'u, Amon Menias Halal, Reitór no Prezidente Senadu Akadémiku Dili Institute of Technology, ohin loron 10, fulan Maiu, tinan 2022, loke reuniaun estraordináriu Senadu Akadémiku DIT, ho ajenda graduasaun solene ba finalista tinan 2022, no deklara serimónia ne'e nakloke ba públiku. Serimónia formál graduasaun, primeira parte. Aprezentasaun no entrega diploma ba graduadus fulan Maiu tinan 2022, ne'ebé diretór Graduate School no dekanu sira husi Eskola Superiór haat sei formalmente aprezenta kandidatus ba Magnífiku Reitór no Senadu Akadémiku DIT hodi konfere graus akadémikus. Formal graduation proceeding. The director of graduate schools and deans of the schools will present their respective candidates for the conferring of the degrees by the Honorable Rector. Oras ne'e, ha'u konvida Diretór Graduate School, Master of Business Administration, Enjeñeiru Salustiano dos Reis Piedade, PhD, atu aprezenta kandidatu. Halo favór. Magnífiku Reitór. Ho orgullu aprezenta ba Senadu Akadémiku Dili Institute of Technology no ba públiku, kandidatu ne'ebé formalmente konklui ona sira-nia estudus no obrigasoens formais tomak nu'udar estudante iha obrigasoens formais tomak nu'udar estudante iha Graduate School nian, hodi ita konfere grau akadémiku no entrega diploma Master of Administration. Norberto Michael Lezime, Master of Business Administration in Finance Management. Tanba nia kandidatu ne'e iha susar, entaun ohin loron labele marka prezensa iha ne'e. Magnífiku Reitór. Ho ne'e remata konfere grau akadémiku ba grau husi Graduate School MBA nian. Obrigadu. Obrigadu. Oras ne'e, ha'u konvida Dekanu Eskola Superiór Enjeñaria no Siénsia, Enjeñeiru Peregrino Daer Sigatá, PhD, atu aprezenta kandidatus. Halo favór. Magnífiku Reitór. Ho orgullu, ha'u aprezenta ba Senadu Akadémiku Dili Institute of Technology no ba públiku kandidatu sira ne'ebé formalmente konklui ona sira-nia estudus no obrigasoens formais tomak nu'udar estudante iha Eskola Superiór Enjeñaria no Siénsias, hodi ita konfere grau akadémiku no entrega diploma Bachelor of Engineering. Departamentu Enjeñaria Sivíl. Manuel Antonino Rui Costa Soares, lisensiadu. Rubensio Guterres Neto Pinto, lisensiadu. Fabiana Flora Jenita Costa Martins, lisensiada. Dwyer Francis Maria Belo, lisensiadu. Jonildo da Silva Fernandes, lisensiadu. Francisco Leite Simit, lisensiadu. Leonardo Gamboa Marçal, lisensiadu. Jandria Graziela Costa Marques, lisensiada. Aurito Ferreira da Conceição dos Reis, lisensiadu. Filomena Correia Carvalho de Almeida, lisensiada. Abílio Ronaldo Neto, lisensiadu. Júlio da Costa Brites, lisensiadu. António Osvaldo Exposto Macedo, lisensiadu. Luis António Assunção Gusmão Soares, lisensiadu. Abílio Faria Pereira, lisensiadu. Fernanda de Fátima Pinto, lisensiada. Tomé Amaral Pinto, lisensiadu. Tesu, lisensiadu. Sylvester Leonardi Ordes Dias Cristóbal, lisensiadu. Mónica Fernandes Gonçalves, lisensiada. Magnífiku Reitór, ho ne'e remata konfere grau akadémiku ba graduadus husi Eskola Superiór Enjeñaria no Siénsias. Obrigadu. Obrigadu. Tuirmai, ha'u konvida Dekanu Eskola Superiór Estudos Petrolíferos, Marcelo Freitas Taimsou, Master of Management, atu aprezenta kandidatus. Halo favór. Magnífiku Reitór, ho orgullu, ha'u aprezenta ba Senadu Akadémiku Dili Institute of Technology no ba públiku, kandidatu sira ne'ebé formalmente konklui ona sira-nia estudus no obrigasoens tomak, nu'udar estudante iha Eskola Superiór Estudos Petrolíferos, hodi konfere grau akadémiku no entrega diploma Bachelor of Engineering, Departamentu Jestaun Petrolífera. Delícia Teresa Marco Veríssima Soares, lisensiada. Dircia Maria Pacheco, lisensiada. Graciano Salvador Castellano, lisensiadu. Helder Alexander dos Santos Pires, lisensiadu. Maria Auxiliadora Pereira, lisensiada. Marilena dos Santos Exposto, lisensiada. Natália de Jesus, lisensiada. Priscila Antónia da Conceição Freitas, lisensiada. Dina Lúcia Ribeiro, lisensiada. Departamentu Enjeñaria Petrolíferu. Agostinho de Jesus Noemau, lisensiadu. Duarte Otávio de Jesus Faria Alberto Muniz, lisensiadu. Magnífiku Reitór. Ho ne'e remata konfere grau akadémiku ba graduadus husi Eskola Superiór Institutu Petrolíferu. Obrigadu. Ladies and gentlemen, Oratio Sapientiae entitled Investing in Creativity, Innovation and Belief for DIT's Continuous Progress and Quality Enhancement to Learn and Serve by His Excellency Kay Rala Xanana Gusmão. Excelentíssimo Senhor Magnífico Reitor do DIT, doutor Álvaro Menezes Amaral, Excelentíssimo Senhor Presidente do Board of Trustees, Senado e Departamentos DIT, distintas convidadas e distintos convidados, senhoras e senhores. Caros graduandos, é para mim um enorme prazer e uma grande honra participar nesta cerimónia de graduação da 15ª em licenciatura e da terceira de mestrado nesta profícua instituição académica. Sai hanesan ksolok no onra boot bele partisipa iha serimónia graduasaun ba lisensiatura dala 15 no ba graduasaun dala tolu ba mestradu iha instituisaun akadémika ne'ebé di'ak tebes ne'e. Vão do fundo do coração os meus muito calorosos parabéns pelo Dies Natalis do Dili Institute of Technology. Husi ha'u-nia fuan tomak, ha'u hakarak hato'o ha'u-nia kalorozus parabéns ba Dies Natalis DIT nian. Os nossos jovens constituem uma esperança renovada para o nosso futuro coletivo. Ita-nia joven sira mak sai nu'udar ita-nia esperansa renovada ba ita-nia futuru koletivu. Como tal, sempre que um jovem é investido com um grau académico, abre-se um mundo de possibilidades para o próprio, para a sociedade em geral e para o país. Nune'e duni, sempre que joven ida hetan nia grau akadémiku, posibilidades sei nakloke an ho di'ak tebes. Ba nia rasik, ba sosiedade tomak, no ba país. Thomas Paine, o político britânico que advogou a independência colonial americana, disse: "A minha pátria é o mundo e a minha religião a prática do bem." Thomas Paine, polítiku britániku ida ne'ebé defende independénsia nasionál amerikana, dehan nune'e: "Ha'u-nia pátria mak mundu, no ha'u-nia relijiaun mak atu halo buat ne'ebé di'ak." E o mundo todo precisa de mais humanismo, precisa que se pratique o bem. O mundo está interrelacionado de uma forma que nenhum país está a salvo dos acontecimentos universais. Quer seja uma crise económica nos Estados Unidos da América, uma pandemia global ou uma guerra na Ucrânia. No mundu tomak presiza liután umanizmu, presiza atu pratika buat ne'ebé di'ak. Mundu ohin loron interrelasionadu tebes, hodi la iha país ida mak bele sees an husi saida de'it mak akontese iha rai seluk. Bele krize ekonómika Estadus Unidus Amérika nian, ka pandemia globál ida, ka hanesan mós funu daudaun iha Ukránia. E o que cada um de nós, meus caros jovens graduandos, pode fazer? Pode praticar o bem, ser solidário e procurar contribuir para um mundo de paz através do estabelecimento de um clima de harmonia nas nossas sociedades. Este é não só um imperativo moral para cada um, mas um instrumento poderosíssimo da humanidade para que a harmonia e o desenvolvimento sustentável sobrevivam no nosso país, na região e no mundo. Nune'e, caríssimos graduandos, ita bele husu saida mak ita bele ida-idak halo. Resposta mak ne'e: bele hala'o buat di'ak no bele kontribui ba pás iha mundu, liuhusi kria armonia di'ak liu iha ita-nia sosiedade nia laran. Ida-ne'e la sai de'it nu'udar imperativu morál ida ba ita ida-idak, maibé instrumentu forte tebes. atu armonia no dezenvolvimentu sustentável bele haburas iha ita-nia rai-laran, iha rejiaun tomak no nakloke ba mundu. Não é novidade para ninguém que nesta era de globalização a interdependência dos acontecimentos é cada vez maior. A história da independência de Timor-Leste, que é ainda relativamente recente, relembra-nos isso de uma forma muito triste. La'ós ona novidade ba CSRDI katak iha era globalizasaun ida-ne'e, interdependénsia husi saida mak akontese iha rai liur boot tebes. Istória independénsia Timor-Leste nian ne'ebé seidauk kleur ba, fó lembra fali ba ita, maibé ne'e kona-ba triste. Celebramos no dia 20 deste mês 20 anos da restauração da nossa independência. Se há 20 anos nos libertamos de uma ocupação ilegal e das graves agressões aos direitos humanos dos timorenses, agora, 20 anos depois, assistimos a uma nova invasão, a uma nova guerra e ao sofrimento na própria Europa. Ita sei selebra iha loron 20, fulan ne'e, tinan 20 ba restaurasaun independénsia. Se ita iha tinan 20 kotuk ba, ita liberta an husi okupasaun ilegál, no husi agresaun ba timoroan sira-nia direitus umanus, agora, tinan 20 liu tiha, ita haree invazaun foun ida, funu foun ida, no terus iha Europa rasik. Assistimos a uma nova violência brutal, a uma ilegitimidade e ao atropelo das leis internacionais. Ita asiste ka haree fali de'it violénsia brutál ida ke mosu, haree mós ba ilejitimidade no atropelu ba leis internacionais. Entre 1975 e 1999, éramos nós, os timorenses, neste pedaço de ilha perdido no oceano, que vivíamos o sofrimento causado pela invasão indonésia, subjugados aos interesses e poderios económicos de outras partes do mundo. Entre 1975 to'o 1999, buat sira-ne'e akontese ba ita timoroan sira iha rai pedasu ida ne'ebé lakon aat iha tasi laran, iha ne'ebé povu hetan susar no terus husi invazaun Indonézia, iha ne'ebé intereses no podér ekonómikus rai boboot sira-nian iha mundu tomak mak garante ita-nia povu. Ao ver no noticiário internacional as notícias em cada hora relatando o horror da destruição da Ucrânia e o sofrimento daquele povo, não consigo evitar olhar para o passado. O nosso povo indefeso, pobre e fraco foi sendo esquecido ao longo da guerra, mas continuou a resistir por 24 longos anos. Bainhira ha'u haree iha notisiáriu internasionál, notísias ne'ebé sai iha oras-oras de'it, relata kona-ba orror husi destruisaun iha Ukránia, ha'u la konsege evita hateke ba kotuk. Ita-nia povu indefezu liu. Mukit to'o kbiit-laek liu. Terus hela no rai boboot sira haluha de'it kedas iha funu tomak nia laran. Maibé povu ida-ne'e kontinua reziste durante tempu naruk, tinan 24 nia laran. Hoje, os Estados Unidos da América e a Europa enviam bilhões de dólares em armamento e outras ajudas, sobretudo para apoiar os ucranianos a ir para a Europa. Durante 24 anos, não recebemos uma única arma ou uma única bala de fora e o povo timorense estava isoladíssimo no seu sofrimento. Agora, daudaun, Amérika no Europa hasai bilhões de dólares liuhusi haruka kilat no ajuda seluk-seluk, liuliu atu ajuda ukrainianu sira sai ba Europa. Iha tinan 24 nia laran, ita la simu nein kira 1, nein kira 1. Husi liur. No povu ida-ne'e sai izoladu, no povu ida-ne'e sai izoladu liu iha ninia terus laran. Temos que reconhecer que, no entanto, houve uma onda de solidariedade de pequenos grupos espalhados pelo mundo que nos acalentou a esperança e projetou a nossa voz no palco internacional. Porém, este eco não foi suficiente para alterar a posição dos líderes internacionais, que mantinham a sua total indiferença. Isto para além de venderem armas, tanques e morteiros, caças e napalm às tropas indonésias para nos exterminar. Ita tenke rekoñese duni katak iha tempu ne'ebá, grupus de solidariedade ki'ik iha Portugal, iha Austrália, iha Europa, iha Japaun, ne'ebé namkari iha mundu, maibé kontinua fó nafatin esperansa ba ita, no lori ita-nia lian ba palku internasionál. Maibé, sira-nia vós, sira-nia lian, la sufisiente atu altera, ka muda nia pozisaun husi líderes internasionais, ne'ebé hatudu nafatin sira-nia totál indiferensa. No la'ós de'it, maibé fa'an kila, fa'an tankes, fa'an morteirus, no aviaun funu no bomba napalm ba forsas indonézias hodi hamo'o ita. Senhoras e senhores, caros graduandos, foi com base nesta experiência difícil, numa guerra que travou sozinho, sem nenhuma ajuda material do exterior, que Timor-Leste, em 2010, ajudou a estabelecer o G7+, para lutar pela paz no mundo, pela redução dos conflitos e pelo estabelecimento de Estados de Direito Democrático. Senhoras e senhores graduandos sira, ho baze iha ninia esperiénsia ne'ebé difisil tebes, iha funu ida ne'ebé nia hasoru mesak-mesak no la hetan apoiu materiál husi rai-li'ur, maka Timor-Leste, iha tinan 2010, ajuda harii grupu ida naran G7+, bainhira nia bá karik, bá to'o besik ida bá, para koñese saida maka ita halo daudaun. Atu luta hodi hamosu pás iha mundu, atu redús ka hamenus konflitus, no atu estabelese ka kria Estadus de Direitu Demokrátiku. O G7+ está constituído por 20 países diferentes, quer pela sua localização geográfica, como pela sua história, cultura e organização política, desde a África às Caraíbas, desde o Médio Oriente ao Pacífico. G7+ harii países 20 ne'ebé diferentes tebetebes, tanba hela dadauk malu, nune'e mós diferente iha istória, iha kultura, no organizasaun polítika. No husi kedas Áfrika ba to'o Caraíbas, husi Médiu Oriente mai to'o Pasífiku. O G7+ reúne os países frágeis em conflito ou pós-conflito, mas que se uniram num ideal comum de paz e prosperidade para os seus países, forjado numa identidade partilhada de superação de conflito e fragilidade. G7+ foram hamutuk países frágeis, iha konflitu laran ka hakotu ona konflitu, maibé saida mak halo sira unidus ba ideál komún ba pás no prosperidade ba país sira-ne'e. Hametin iha identidade ida ne'ebé halo sira buka atu halakon tiha konflitu no situasaun frajilidade ne'e. Fragilidade é a situação em que as instituições do Estado ou não existem ou não funcionam devidamente. Timor-Leste está nesta situação de fragilidade porque as instituições do Estado não funcionam à luz da Constituição e das leis. Frajilidade ne'e katak sá? Frajilidade mak situasaun iha ne'ebé instituisoens do Estadu la iha. Iha fatin barak, Guiné-Bissau foin daudaun ne'e, foin loron rua ka tolu ba kotuk, líder da opozisaun hetan tiru ida. Katak instituisoens do Estadu la funsiona. Ou karik iha la funsiona didi'ak. No Timor-Leste iha situasaun frajilidade nia laran. Tanba instituisoens do Estadu la funsiona tuir Konstituisaun, haruka no tuir leis ne'ebé iha. Em conflito, porque estão a enfrentar divisionismos internos e utilizam a guerra para ganharem supremacia no poder. Em conflito, katak rai balu sei hasoru hela divizaun interna boot, hodi uza fali funu atu hetan supremasia iha podér. Segundo a nossa perspectiva, os conflitos armados sempre foram e continuam sendo originados pelos interesses económicos e pela política de hegemonia dos países desenvolvidos. E esses conflitos só demonstram a total falta de preocupação pela situação desumana por que passam a maioria das populações de países em conflito. Saida? Obrigado. Hoje, o mundo mostra muita apreensão porque se apercebe de que a guerra na Ucrânia já está a provocar consequências desastrosas para toda a Europa e para todo o mundo. Tuir Jesse Timais nia perspetiva, konflitus armadus sempre mosu, no sei mosu ne'ebé tanba intereses ekonómikus, no tanba polítika ejemonia husi paízes dezenvolvidus sira. No konflitu sira-ne'e hatudu de'it totál falta de preokupasaun ba situasaun aat tebes ne'ebé maioria populasaun hasoru iha rai sira ne'ebé iha konflitu. Ohin loron, mundu hatudu fali hanesan hakfodak. Hakfodak. Tanba komesa haree katak funu iha Ukránia provoka daudaun ona konsekuénsias ne'ebé sei sai dezastre boot ba Europa tomak no ba mundu. Ita hetan daudaun ona konsekuénsias ne'e ho minerais ne'ebé folin, sasán ne'e folin sa'e daudaun. O mundo tem de abrir os olhos para esta situação. A estratégia de hegemonia política e económica traçada e defendida pelos países poderosos do planeta está a destruir vidas e bens incontáveis e a propagar o sofrimento que cedo ou tarde atravessa fronteiras como a pior pandemia de sempre. Esta estratégia deve ser urgentemente alterada por uma de diálogo, diplomacia preventiva e mecanismos de paz. Mundu tenke loke ona matan ba situasaun ida-ne'e. Estratéjia ejemonia nian, ejemonia polítika no ekonómika ne'ebé rai boboot no dezenvolvidu sira mak halo no defende, hodi destrói vidas no rikusoin barak ona, no habela sofrimentu ne'ebé sedu ka tarde sei hakat liu fronteiras hanesan pandemia ne'ebé aat liu. Estratéjia ida-ne'e husu ho urjénsia tebes atu muda ba diálogu, diplomasia preventiva, hodi uza no hatuur mekanizmus de pás. A diplomacia e a mediação para a resolução de conflitos constituem sempre os melhores mecanismos em busca de solução, porque a solução nunca pode ser militar. Timor-Leste adotou esta estratégia no tempo da guerra e o G7+ defende este princípio. Ohin loron, funu, funu, funu. No haruka tan tanke, haruka tan kilat, haruka tan osan, atu funu, sé mak manán. Diplomasia no mediasaun atu rezolve konflitus mak mekanizmus di'ak liu atu buka solusaun, tanba solusaun nunka bele sai husi via militár. Timor-Leste, tuir estratéjia ida-ne'e iha ninia funu. No G7+ defende prinsípiu ida-ne'e. Senhoras no senhores, caros estudantes e graduandos, no plano interno, as normas são hierarquizadas e subordinadas à Constituição, que qualquer atropelo ao direito constitucional deverá ser corrigido em tempo útil, fazendo uso das instituições e instrumentos democráticos. Iha planu internu, normas ka regras ka leis hetan fali tuir ierarkia, katak tuir sira-nia todan, lee be todan, lee be ladún todan, maibé hotu-hotu subordina ka kru ba Konstituisaun. No kualkér violasaun ba direitu konstitusionál tenke korrije kedas iha tempu loloos, liuhusi instituisoens demokrátikas no instrumentus demokrátikus. Assim, apesar das dificuldades a que assistimos por esse mundo fora, Timor-Leste demonstrou mais uma vez que, apesar de jovem e frágil, tem uma democracia forte. Nune'e, apesar de difikuldades oioin ne'ebé ita akompaña iha mundu tomak, Timor-Leste hatudu dala ida tan katak, mezmu ke sein nurak no frájil, Timor-Leste iha demokrasia ida ke forte. No mês passado, o nosso povo voltou a exercer o seu direito e dever democráticos para escolher aquele que será o símbolo e garante da independência nacional, da unidade do Estado e do regular funcionamento das instituições democráticas. O resultado destas eleições presidenciais são, no meu entender, um apanágio da democracia e da maturidade democrática do nosso povo. Iha fulan kotuk, ita-nia povu dala ida tan ezerse ninia direitu no devér demokrátikus atu hili sé de'it maka atu sai nu'udar símbolu no garante ba independénsia nasionál, ba unidade Estadu nian, no ba funsionamentu ne'ebé di'ak husi instituisoens demokrátikas. Rezultadu iha eleisoens ne'ebé foin la'o, tuir ha'u-nia haree, sai nu'udar luhu lulik ba demokrasia no ba maturidade demokrátika ita-nia povu nian. E esta vitória da democracia não tem a ver com quem venceu, seja A ou B. Tem a ver com a escolha democrática de uma maioria que depositou a sua confiança num candidato que está empenhado na reposição da normalidade constitucional. Vitória iha demokrasia ne'e la haree ba sé mak manán. Vitória iha demokrasia ne'e reflete liu ba iha eskolla ka hili demokrátiku husi maioria ida ne'ebé depozita ninia konfiansa ba ema ida ne'ebé iha kometimentu atu hatuur fali normalidade konstitusionál. O povo timorense manifestou a sua preferência por uma solução política, de acordo com a lei fundamental, que responde à grave e complexa situação em que o nosso Estado de Direito Democrático se encontra, fazendo uso dos adequados e legitimados mecanismos democráticos. O povo timorense manifesta ka hatudu ninia preferénsia ba solusaun polítika, tuir ita-nia lei fundamental. Solusaun ida ne'ebé bele hatán ba situasaun ne'ebé grave no kompleksa iha ita-nia Estadu de Direitu Demokrátiku, hodi halo tuir mekanizmus demokrátikus adekuadus no lejitimadus. Na existência de uma crise de direito interno, tal como no direito internacional, a resolução tem de ser encontrada nas normas e no direito instituído. A ética e o rigor do funcionamento do Parlamento Nacional, com base no seu regimento e na Constituição da República, tem de ser reposto. Bainhira iha krize institusionál kona-ba direitu, hanesan mós bainhira iha krize iha direitu internasionál, relasaun de rezolusaun tenke tuir normas no direitu ne'ebé vigora. Nune'e, étika no rigor iha funsionamentu Parlamentu Nasionál nian, no baze ba ninia rejimentu no tuir Konstituisaun da Repúblika tenke hatuur fila fali. São muitos os desafios, mas também as oportunidades deste ideal extremamente poderoso que é o Estado de Direito, pilar e trave mestra da nossa democracia. Dezafius barak duni, nune'e mós oportunidades barak sei mosu, husi ideál ne'ebé maka'as tebes maka Estadu de Direitu. ai-rima hun ba ita-nia demokrasia. A mesma resiliência que nos conduziu à independência num contexto tão desfavorável e sofrido para os timorenses deverá ser a mesma resiliência que agora nos guia para a construção do Estado e a construção da paz no nosso país. Reziliénsia ne'ebé lori ita mai to'o independénsia, iha tempu ne'ebé desfavoravel tebes, no mosu retirus ba timoroan sira, reziliénsia ne'e duni maka tenke gia ita iha prosesu konstrusaun de Estadu no konstrusaun de pás iha ita-nia país. O sistema democrático é, de facto, um sistema exigente e que, por isso mesmo, nos interpela sempre sobre a nossa participação nesse processo, assim como nos lembra constantemente de que se torna imprescindível o reforço de todos, velhos e jovens, mulheres e homens, no exercício da cidadania. Sistema demokrátiku, sistema ida ne'ebé ezijente tebes. No tanba ne'e, husu duni ba ita ida-idak, kona-ba ita-nia partisipasaun iha prosesu konstrusaun do Estadu no konstrusaun de pás ne'e. Nune'e mós, fó hanoin nafatin de'it katak nesesáriu tebes esforsu husi ema hotu, katuas ka ferik ka jovens, feto ka mane, ezersísiu ba sidadania. John Kennedy deixou-nos uma mensagem que tem vindo a inspirar vários povos. Não perguntes o que o teu país pode fazer por ti, mas o que tu podes fazer pelo teu país. John Kennedy husi hela mai ita mensajen di'ak ida ne'ebé inspira povus barak. Labele husu saida mak ó-nia país bele halo ba ó, maibé husu ba ó-nia an rasik saida mak ó bele halo ba ó-nia rai. Isto quer dizer que todos e cada um devemos fazer tudo quanto estiver dentro das nossas capacidades intelectuais, políticas, técnicas e sociais para construir um país melhor, um país que não aceite discriminações de qualquer ordem, um país que seja pertença de todos os cidadãos, um país em que o desenvolvimento do ser humano deverá ser sempre uma prioridade para que cada cidadão se insere na sociedade como fazendo parte integrante dessa mesma sociedade. Ne'e katak ita hotu no ita ida-idak tenke halo buat hotu-hotu tuir ita-nia kapasidade intelektuál ka polítika, téknika ka sosiál, atu harii país ida ne'ebé di'ak liután. País ida ne'ebé la simu diskriminasaun sá de'it. País ida ne'ebé pertense ba sidadaun hotu-hotu. País ida ne'ebé dezenvolvimentu ema nian tenke sai beibeik nu'udar prioridade ida atu sidadaun ida-idak bele moris iha sosiedade laran hanesan parte integrante iha sosiedade ne'e rasik. Senhoras e senhores, e para que isto aconteça é muito caminho a percorrer. Atu buat sira-ne'e bele akontese, ita hotu hatene katak dalan sei naruk. Temos muitos desafios que se prendem com a área económica, com a pobreza e o desemprego, a agricultura e o turismo, a pequena e média indústria e a precariedade do sistema de infraestruturas, assim também na área social, como a saúde e a educação, a arte e a cultura e, sobretudo, na estabilidade como condição para o desenvolvimento. No entanto, uma das nossas maiores fragilidades é, ao mesmo tempo, e, ao mesmo tempo, uma das nossas principais forças, uma população maioritariamente jovem. Ita hasoru hela dezafius oioin ne'ebé mai husi área ekonómika. Da'et ho mukit no ki'ik, ho dezempregu, agrikultura no turizmu, indústria ki'ik no média, no ho sistema infraestruturas ne'ebé seidauk di'ak, no mós mosu iha área sosiál, da'et ho saúde no edukasaun, arte no kultura, liuliu ho pás no progresu. Maibé, ita-nia frajilidade boot liu, no sai mós ita-nia potensialidade boot tebes, maka populasaun ida ne'ebé maioritariamente sei joven. Os jovens bem direcionados e com uma consciência cívica e patriótica sólida podem de facto alterar o destino da nação para o bem e para o melhor, fazendo da prática do bem a sua missão. Joven sira, bainhira orientadus ho di'ak no hetan duni konsiénsia sívika no patriótika ne'ebé metin, sira sei bele muda duni destinu nasaun nian ba di'ak no di'ak liután. Hodi hala'o prátika di'ak nian nu'udar sira-nia misaun ida. Por isso, digo que é nas universidades, nas academias e nos institutos que reside a esperança para a salvação da humanidade e, neste país, do nosso povo. A educação é um instrumento de paz e de desenvolvimento sustentável. Assim, quero acreditar que ainda é possível, com a participação dos mais jovens, mudar o curso da história. Tan ne'e maka ha'u dehan katak universidades, ka akademias, ka institutus, maka tan esperansa ba salvasaun umanidade nian no rai ida-ne'e ba ita-nia povu. Edukasaun mak sai nu'udar instrumentu ba pás no ba dezenvolvimentu sustentável. Nune'e ha'u iha fiar katak sei bele, ho partisipasaun husi joven sira, muda istória iha loron aban. E que seja possível, já aqui no nosso país, trabalharmos em conjunto para respondermos aos desafios de desenvolvimento. No ha'u fiar liu katak iha ita-nia rain, ita bele servisu hamutuk atu bele responde ba dezafius dezenvolvimentu nian. Para que isto aconteça, o DIT deve cada ano ver o que se fez e o que não se fez. E para o ano seguinte, o que deve corrigir e o que deve melhorar no ensino e na aprendizagem de técnicas e tecnologias, na ciência e na sua aplicação prática à realidade timorense. Mas faço um apelo a todas as instituições superiores para que melhorem sempre a capacidade de ensino, a fim de que possam produzir um ensino de qualidade em Timor-Leste. Atu nune'e hotu bele akontese, DIT tenke tinan-tinan haree no analiza saida mak halo ona no saida mak la halo. Nune'e ba tinan sira tuirmai bele korrije no bele hadi'a liután iha métodu hanorin no iha metodolojia aprendizajen ba téknika no teknolojia, iha siénsia no ninia aplikasaun prátika ba realidade Timor nian. Maibé ha'u halo apelu ida ba instituisoens superiores hotu-hotu atu mellora kapasidade hanorin, nune'e bele prodús kualidade hanorin iha Timor-Leste. Só a capacidade do ensino é que permite uma qualidade na aprendizagem. E só assim é que se pode garantir que o aluno não decore apenas os livros ou as definições, mas que comece a pensar, comece a praticar e comece a realizar algum trabalho experimental. É esse processo a que chamamos investir na criatividade. Só kapasidade iha hanorin mak fó dalan ba kualidade iha aprendizajen. No só nune'e maka bele garante katak alunu sira la dekora de'it livrus, ka la dekora de'it definisaun. Maibé buka daudaun kona hanoin, buka pratika daudaun saida mak sira aprende, no hahú halo buat ruma ona atu hetan esperiénsia. Prosesu ida-ne'e mak ita bolu investe iha kriatividade. Quando o aluno começar a mostrar criatividade, estamos a orientá-lo a entrar no campo da inovação. E se isso acontece, todos estaremos confiantes num progresso com continuidade em Timor-Leste. Bainhira alunu sira hatudu ona espíritu kriativu, ita bele orienta ona sira atu tama iha área inovasaun. Saida mak akontese duni. Se ida-ne'e mak akontese duni, ita hotu sei fiar ba progresu ne'ebé sei hetan kontinuidade iha Timor-Leste. Vocês, caros estudantes e graduandos, estudam a tecnologia e a ciência, mas eu acredito que aqui também procuram conhecer o ser humano na sua abrangência mais completa e íntima. A razão e a fé fazem mover o mundo desde sempre. Estes campos de conhecimento humano qualificam-vos para contribuir de forma responsável para o progresso do nosso país. Karus estudantes, alunu sira, ou graduandu sira, imi estuda teknolojia no siénsia, maibé ha'u fiar katak iha ne'e mós imi buka koñese ser umanu, ser umanu, ema, ka ami Galoan, ami dehan manusia. Imi balu ema Galoan ka lae? Sé ema Galoan, foti liman. Ami Jerman bá haree de'it mak to'os ho fehuk ho natar de'it, la bá estuda ida. Estuda mós ema, ser umanu. I ninia esénsia ne'ebé kompleta, tomak no íntima, ka husi laran. Tanba ita mós ser umanu ida. Ita bele doutór to'o ne'ebé, mestradu to'o ne'ebé, ita nu'udar ema. Ita tenke koñese mós ema seluk. Razaun no fé mak hatudu mundu ne'e hodi tempu uluk kedas. Razaun no fé. Koñesimentu ne'ebé imi hetan kona-ba ser umanu, ema seluk, fó kbiit ba imi atu kontribui ho forma responsavel liu ba progresu iha ita-nia rain. Praticar o bem, ajudar os outros, é alcançar um bem maior para o nosso país, porque o pior mal para todos é a indiferença. Pratika hahalok di'ak no ajuda ema seluk sai hanesan objetivu atu hetan di'ak boot liu iha ita-nia rain ne'e. Tanbasá? Tanba hahalok aat liu ba ema hotu mak saida? Maka indiferensa. Haree buat ida ne'ebé, sira la'ós haree. Ita baibain iha Dili ne'e, ita dehan, oh, Dili ne'e. Loos ka lae? Indiferensa. Indiferensa, kuandu mosu ona indiferensa ne'e, imi haree de'it imi-nia an rasik. Imi tau an nu'udar graduandu tiha ona, nu'udar alunus matenek tiha ona, tau an iha Timor ne'e, hanesan imi ne'e, ketak ida. Tabele. Atu kaer saida de'it. Saida de'it imi aprende. Labele dura. Imi moris iha mundu ne'e tanba ema seluk mós iha. Peço por isso que usem os vossos conhecimentos adquiridos nestes anos de estudo para garantirem um senso de propósito, para contribuir para algo maior do que vocês mesmos, de forma generosa, fazendo também uso da vossa fé para combater e lutar contra a escuridão de muitos corações e contra a dor de todos aqueles que vão conhecendo. Nune'e ha'u husu atu imi uza koñesimentus ne'ebé imi adkire ka hetan iha tinan hirak ne'e, atu hetan hanoin ho objetivu atu kontribui ba buat ruma boot liu duké imi-nia an rasik. Hodi kontribui ho jenerozidade tuir imi-nia fiar. Nune'e bele halakon tiha nakukun ne'ebé sei iha hela fuan barak ema seluk nian. Sira-nia fuan iha hela nakukun laran. La hatene haree. La hatene haree ba ema seluk nia susar. Tanba nakukun hela. Ne'e duni, imi, futuru Timor nian. Hasai tiha nakukun ida-ne'e husi imi-nia fuan. Tanba Timor ne'e, imi mak sei kaer. Imi mak sei kaer. Se imi hatudu ha'u enjeñeiru, ha'u mak ne'e, ha'u mak ne'e, Timor la ba oin. Hasai tiha nakukun husi imi-nia fuan rasik. hodi bele ajuda ema seluk ne'ebé nia fuan moris hela iha nakukun laran, hodi loke an di'ak liu, hodi halo buat di'ak. E também fazer o bem em pequenos ou grandes atos e em todas as vossas futuras profissões. Tau iha uluk, tenke halo buat ne'ebé di'ak. Atu ki'ik fali, atu boot. Halo. Iha imi-nia servisu fatin ka profisaun ne'ebé imi sei hetan. Labele haluha, labele taka an tiha, labele sai egoísta, labele sai individualista. Labele sai ema, labele sai timoroan. Peço-vos que ornem as vossas aprendizagens com uma postura e ações corajosas pelo povo e pela pátria. Ha'u husu ba imi atu fó nafatin onra ba buat hotu ne'ebé imi aprende ne'e, ho komportamentu no hahalok ne'ebé brani, ne'ebé di'ak, tanba povu no tanba pátria mak husu hela ba imi. Futuru iha imi-nia liman. Timor nia destinu sei iha imi-nia liman. Se imi taka imi-nia liman, Timor sei la bá oin. Mak ne'e de'it, obrigadu ba oportunidade. Ha'u-nia oan feto sira-ne'e atu fó PhD mai ha'u, mas sira-nia xapeu ne'e ki'ik liu, la konsege. Militár ida ohin ne'e ne'ebé? Ohin ne'e, militár ohin ne'e ne'ebé? Iha ne'ebé? Nah, militár ohin. Ladies and gentlemen, as we move on to the second part of the graduation proceeding, the choir will interpret a song dedicated to the Dili Institute of Technology. Tuirmai, koru sei hananu múzika ida dedika ba alma mater Dili Institute of Technology. Thank you. Serimónia graduasaun segunda parte, husi Eskola Superiór Jestaun no Komérsiu no Eskola Superiór Turizmu no Ospitalidade. Ladies and gentlemen, we now move on to the second part of the graduation formalities, the conferring of degrees for the School of Business and Management and the School of Tourism and Hospitality. Iha segunda parte ne'e, ha'u konvida dekana interina Eskola Superiór Jestaun no Komérsiu, Teresa Freitas Belo, PhD, atu aprezenta kandidatus. Halo favór. Magnífiku Reitór, ho orgullu ha'u aprezenta ba Senadu Akadémiku Dili Institute of Technology no ba públiku kandidatu sira ne'ebé formalmente konklui ona sira-nia estudu no obrigasaun tomak nu'udar estudante iha Eskola Superiór Jestaun no Komérsiu, hodi ita konfere grau akadémiku no entrega diploma Bachelor of Business. Departamentu Jestaun Finansas. Nicola Gonzaga Vidigal, lisensiada. Bendita Ximenes Guterres, lisensiada. Ronaldo Arsénio Solana dos Santos, lisensiadu. Diego Pacheco, lisensiadu. Joaquim Amaral Martins, lisensiadu. Vidigal Dionísio da Silva Freitas dos Santos, lisensiadu. Zeri Elfi Masha Churan de Araújo, lisensiadu. Vice Francisco Magno Pereira, lisensiadu. Quirino dos Santos Pereira, lisensiadu. Maria Viana Marques, lisensiada. David Silva Cardoso, lisensiadu. Pascuela Maia Tilman, lisensiada. Departamentu Jestaun Marketing. Claricia Tomásia Oliveira Belo, lisensiada. Helia Guterres da Costa, lisensiada. Departamentu Jestaun Rekursu Umanu. Delio Emanuel António da Luz Costa, lisensiadu. Sandra Matias das Neves, lisensiada. Departamentu Jestaun Polítika i Públika. Belinha Oki, lisensiada. Departamentu Agronegósiu, Cipriano de Araújo, lisensiadu. Magnífiku Reitór. Ho ne'e konklui formalidade graduasaun ba graduadu sira husi Eskola Superiór Jestaun no Komérsiu. Obrigada. Obrigadu. Ikusliu, ha'u konvida Dekanu Eskola Superiór Turizmu no Ospitalidade, Agostinho Serra, Master of Tourism, atu aprezenta kandidatus. Halo favór. Magnífiku Reitór. Ho orgullu, ha'u aprezenta ba Senadu Akadémiku Dili no ba públiku kandidatu sira ne'ebé formalmente konklui ona sira-nia estudus no obrigasaun tomak nu'udar estudante iha Eskola Superiór Turizmu no Ospitalidade, hodi ita konfere grau akadémiku no entrega diploma ba sira. Departamentu Tour and Travel Management. Adriana da Silva Brites, lisensiada. Ani Gomes, lisensiada. Carmelita Souza Nova Reis Usubur, lisensiada. Clarita da Cunha Rosário, lisensiada. Célia dos Santos de Araújo, lisensiada. Celinda Felismina Freitas, lisensiada. Cirilo da Silva Lobato, lisensiadu. Diamantino de Souza Freitas, lisensiadu. Ermelita Sarmento Pereira, lisensiada. Elisa da Conceição, lisensiada. Etelvino Madeira Babu, lisensiadu. Fátima Correa de Lemos Frias, lisensiada. Frederico Pereira Mendes, lisensiadu. Ferdiana Maria Lopes Soares, lisensiada. Josefina Peregrina Pereira, lisensiada. Joanila Fernandes Gusmão, lisensiada. Napoleão Martins Ferreira, lisensiadu. Nadia Guilhermina Amaral Maia, lisensiada. Noviana Kai, lisensiada. Maria Gonçalves, lisensiada. Marília Cristina dos Santos Soares, lisensiada. Sania da Silva, lisensiada. Yufranita Elma Ximenes, lisensiada. Afifa Regina de Jesus Soares Queira, lisensiada. Natália de Jesus, lisensiada. Abraão Polideo Frederico, lisensiadu. Folgueira Katie da Costa Gomes, lisensiada. António da Costa Cornais Soares, lisensiadu. Departamentu Hotel Management. Dominica Elizabeth Hermes Soares, lisensiada. Maria Marques, lisensiada. Imelda Ucar Dias Marçal, lisensiada. Liliana Sarmento, lisensiada. Leonia da Silva, lisensiada. Maria Albertina Guterres, lisensiada. Francisco Reitór. Ho ne'e konklui ona formalidades tomak serimónia graduasaun ba graduandu sira hosi Eskola Superiór Turizmu no Ospitalidade. Obrigadu. Tuirmai, serimónia aprezentasaun no entrega diploma ba mellores graduadus fulan Maiu tinan 2022, husi Pró-Reitór Asuntus Akadémikus Vital Nascimento Barreto, Master of Management. The presentation of the best graduates of May 2022 by Prorector of Academic Affairs. Magnífiku Reitór, husi graduadus hamutuk 88, inklui kampus rejionál Oekusi, ba graduasaun dala 15 tinan 2022. Tuir despaxu Ministru Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura nian, ne'ebé publika iha Jornál da Repúblika. Ho orgullu, ha'u aprezenta ba Senadu Akadémiku no ba públiku graduadus tinan 2022, primeiru etapa, ne'ebé hetan notas finais no kualifikasaun aas liu, no hetan kuadru de onra husi Eskola Superiór haat hanesan tuirmai ne'e. Ba sira ne'ebé ha'u temi naran, halo favór sa'e mai hamriik iha oin. Imelda Uka Dias Marçal, husi Departamentu Hotel Management, ho valór 3,61. Ausencio Fernandes Lesu, husi Departamentu Computer Science, ho valór 3,53. Flaviana Flora Zenita Costa Marçal, husi Departamentu Civil Engineering, ho valór 3,47. Ronaldo Arsenio Solana dos Santos, Departamentu Finance Management, ho valór 3,41. Claricia Tomasia Oliveira Belo, husi Departamentu Marketing, ho valór 3,31. Delio Emanuel António da Luz Costa, husi Departamentu Human Resource Management, ho valór 3,30. Carmelita Souza Nova Reis Usugun, Tour and Travel Management, ho valór 3,22. Cipriano de Araújo, husi Departamentu Agribusiness, ho valór 3,14. Natalia de Jesus, husi Petroleum Management, ho valór 3,9. Agostinho de Jesus Loemau, husi Petroleum Management, ho valór 2,91. Belinha Oki, husi Departamentu Public Policy and Management, ho valór 2,90. Magnífiku Reitór, oras ne'e ho onra boot ha'u konvida Magnífiku Reitór, Prezidente Konsellu Permanente, hamutuk ho Exelénsia Kay Rala Xanana Gusmão, atu aprezenta sertifikadu ba mellór graduadu sira ba tinan ida-ne'e. Halo favór. Obrigadu. Bele fila ka safali. Inu institusionál DIT, ita hotu hamriik. The institutional hymn of the Dili Institute of Technology. Please all raise. Magnífiku Reitór, Senadu, ha'u la simu. Ha'u la simu tanba sira hamriik durante ne'ebá ohin mai halo ita tuur schools or college nian. Tinan hira kedas estuda iha ne'e, sira la hatene imi. Imi lalika kanta, toka fali, imi mak tenke kanta. Ai, pasai. Imi lalika kanta, toka fali. Imi sira mak tenke kanta. No, kali. Sabe, ha'u la simu. Mai ne'e, atu sai ona, haluha tiha ida-ne'e, sabe? Agora imi kanta, vai, vamos sair. Imi lalika, toka. Halo favór, tuur hikas fali. The third part of ceremony, formal speeches. First, we will hear from the representative of the graduates. Second, the formal speech of the Honorable Rector of DIT, Álvaro Menezes Amaral, PhD. Third, the formal speech of the representative of the President of Board of Trustees, represented by the President of Permanent Council of DIT, Estanislao de Souza Saldanha, PhD. Diskursu reprezentante graduadu sira-nian ne'ebé hato'o husi Imelda Uka Dias Marçal. Halo favór. Di'ak, obrigada. Molok ha'u. Molok ha'u hato'o diskursu, ha'u hakarak hato'o respeitu ba magnífiku reitór DIT, Señora Barumane, PhD, ba Konsellu Permanente DIT, Señór Stanislau Saldanha, PhD, Sua Exelénsia Señór Rei Dala Xanana Gusmão, ba pró-reitór sira hotu, dekanus, korpus dosentes DIT, amadus inan-aman no família, no ba maluk graduadu sira hotu ne'ebé ha'u hadomi. Ida-ne'e hanesan onra no priviléjiu boot ida mai ha'u, Imelda Uka Dias Marçal, husi Fakuldade Turizmu no Ospitalidade, Departamentu Jestaun Otelaria nian, hodi bele reprezenta graduadus tinan akadémiku 2022, atu bele hato'o liafuan badak. Graduasaun mak hanesan momentu ida ne'ebé estudante universitáriu sira hotu hein durante sira-nia estudu iha banku universitáriu nian, hodi bele atinje ba grau tuir ida-idak nia área ne'ebé hili ona. Atu bele atinje mós ba mehi no futuru ne'ebé ita estudante ida-idak hein no mehi. Amadus maluk graduadu sira hotu. Ohin loron, ita na'in hira remata ona ita-nia estudu iha fatin manek ida-ne'e. La signifika katak ita-nia prosesu aprendizajen remata iha momentu ida-ne'e. Maibé ita sei iha servisu no esforsu an ne'ebé maka'as liu fila fali banku universitáriu nian. Tanba iha universitáriu ita hetan matéria husi dosentes sira seluk. Maibé ita remata ona ita-nia estudu iha fatin ida-ne'e, ita sei buka rasik no aprende rasik ba ita-nia an, no aplika matéria, matenek no esperiénsia hirak ne'ebé ita-nia dosentes, ita-nia karus profesores sira fó ona mai ita durante ita aprende iha NUA ida-ne'e. DIT kria no prodús fini ho kualidade, ho kapasidade di'ak atu bele dezenvolve ita-nia nasaun ida-ne'e. Tan ne'e, ha'u husu ba maluk graduadu sira ne'ebé ohin gradua hamutuk ho ha'u iha loron 10 fulan Maiu 2022 ida-ne'e, fiar ita-nia an katak ita mak fini di'ak ne'ebé DIT prodús atu bele no dezenvolve ita-nia nasaun ida-ne'e atu sai di'ak liu fila fali. Ba dosentes, membrus staff DIT hotu. Ha'u reprezenta maluk graduadu sira hotu, hakarak hato'o obrigadu wa'in no agradese wa'in ba ita-boot sira hotu. Tanba durante ami mai iha ne'e, ita-boot sira bele fahe ona ita-boot sira-nia matenek, ita-boot sira-nia esperiénsia, no hanorin ami oinsá atu bele hasoru moris ba iha tempu futuru nian. Obrigadu dala ida tan ba imi, tanba ami sei la gradua se la hetan suporta no orientasaun husi ita-boot sira. Dala ida tan, obrigadu ba ita-boot sira-nia esforsu tomak. Ba famílias, inan-aman ne'ebé mak ami oan graduadu sira estima no hadomi. Ami mós ohin loron sei la mai tuur iha fatin ida-ne'e, iha KNUA ida-ne'e, sein husi ita-boot sira-nia esforsu, sein husi ita-boot sira-nia hakarak mak haruka ami mai. Ami hatene, ami hirak ne'e, ne'ebé ohin tuur iha ita-boot sira-nia oin, la'ós mai husi família ne'ebé sufisiente, maibé balun ho kondisaun, limitasaun iha materiál balun. Maibé ita-boot sira nafatin esforsu no haka'as an atu bele fó ami mai aprende iha KNUA ida-ne'e, atu bele atinje ba ami-nia futuru ne'ebé naroman, tanba ita-boot sira hatene vida ne'e forsa, vida ne'e terus. Tan ne'e ita-boot sira lakohi ami atu terus susar, tan ne'e ita-boot sira ho buat ne'ebé ita-boot sira iha, forsa ne'ebé ita-boot sira iha, ita-boot sira suporta ami oan sira hodi bele mai aprende iha fatin ida-ne'e, atu bele hetan buat ruma, hodi bele suporta ami-nia atividade lala'ok ba moris vida futuru nian. Dala ida tan ba imi, inan-aman no amanus família sira hotu. Ami graduadu sira-ne'e labele selu ita-boot sira-nia favór, maibé ohin ami na'in hirak hatudu ba ita-boot sira katak ami fila ho grau lisensiatura hodi bele haforsa ita-boot sira iha atividade sira ne'ebé sei mai. Ba família boot DIT nian, ha'u reprezenta graduadu sira hotu, hakarak mós hato'o parabéns ba ita família boot iha KNUA DIT. Tanba ohin ita selebra ita-nia 20 anos aniversáriu ita-nia eskola nian, ne'ebé harii husi uluk to'o agora, ita-boot sira prodús ona fini ne'ebé bele suporta no dezenvolve nasaun ida-ne'e atu sai di'ak liután. Dala ida tan, ha'u reprezenta maluk graduadu sira hotu, hakarak hato'o obrigadu wa'in no dala ida tan parabéns ba ita hotu ba festejasaun aniversáriu DIT nian ba dala 20. Parabéns ba ita hotu. Obrigadu. Inan-aman sira, imi-nia oan ne'e, ohin, ha'u-nia usunbá nia husu ha'u atu kompleta nia diskursu. Ohin nia dehan ami sei la selu imi-nia favór. Loos. Maibé, nia husu ba ha'u atu dehan katak graduadu sira, graduadu sira sei selu imi-nia favór. Liuhusi servisu di'ak, servisu matenek, komporta di'ak, hodi lori rai ne'e ba oin. Mak ne'e de'it. Diskursu Magnífiku Reitór Diitu Álvaro Menezes Amaral, PhD. Halo favór. Ha'u-nia respeitu ba Rai-Lala Xanana Gusmão, ne'ebé ohin surprise VIP ami la hetan ona bele mai sai sasin ba iha time ne'ebé bele mai ba. Ami hotu la hatene. Ohin derrepente de'it mosu mai i hato'o orasaun ba iha ita hotu iha ruma VIP. Entaun, agradese tebes ba iha Rai-Lala Xanana Gusmão, sira-nia prezensa iha graduasaun ba Dama Saúde nian. I ha'u-nia respeitu mós ba Ministru Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura, ba reprezentante, Prezidente Konsellu Permanente, fundadór Dili Institute of Technology, membru Board of Trustees, magnífiku reitores, universidade hotu ne'ebé marka prezensa iha ne'e, parseiru NII sira, dosentes no funsionáriu NII tomak, inan-aman no graduadu sira mak aban-bainrua. Señores no señoras sira. Bondia ba ita hotu. Boa tarde. Benvindu mai iha NUA DIT. Ohin, loron 10 fulan Maiu, tinan 2022, sai hanesan momentu importante dala ida tan ba vida akadémika iha Dili Institute of Technology. Tan ne'e, ksolok boot ba ha'u nu'udar reitór no prezidente Senadu Akadémiku, TIT, hodi dala ida tan konfere grau akadémiku ba estudante finalista sira. Momentu ida-ne'e mós sai espesiál liután tanba serimónia graduasaun ne'e hala'o hamutuk ho loron aniversáriu DIT ba dala 20. Distintu konvidadu, graduadu, ho inan-aman sira. Ho onra boot, Dili Institute of Technology hakarak aprezenta ba públiku katak totál estudante finalista ne'ebé tuir serimónia graduasaun ba dala 15 iha tinan 2022, hamutuk 88. Husi totál ida-ne'e, School of Engineering and Science ema na'in 23, School of Petroleum Studies ema na'in 11, School of Business and Management ema na'in 19, School of Tourism and Hospitality ema na'in 34, i programa mestradu, Master of Business Administration, MBA, ema na'in ida. Loos duni, tinan ida-ne'e, iha graduasaun fulan Maiu, númeru estudante finalista sira barak tebes mak tuir graduasaun, tanba razaun ekonomia, tanba razaun sira labele halo peskiza. Tinan kotuk iha restrisaun oioin tanba pandemia COVID. Distintu konvidadu, graduadu ho inan-aman sira mak ha'u respeita. Iha momentu solene ida-ne'e, permite ha'u nu'udar reitór atu hato'o dezenvolvimentu ne'ebé DIT hahú tiha ona no kontinua halo. Primeiru, DIT kontinua hadi'a no atualiza prosesu aprendizajen liuhusi teaching scorecard ho research scorecard, hodi halo monitorizasaun no avaliasaun ba materiál no referénsia ne'ebé dosente sira uza hodi transfere no komunika siénsia i koñesimentu ba estudante nian. Segundu, husi programa estudu hamutuk 11, inklui programa Master of Business Administration, MBA, husi ne'e hotu-hotu akreditadu. Ida-ne'e hatudu katak DIT iha kredibilidade akadémika tomak ba divulgasaun no difuzaun koñesimentu no siénsia hodi tulun formasaun no kapasitasaun joven timoroan sira. Terseiru, rekursu pesoál. Agora daudaun DIT iha staff permanente hamutuk 183. Husi númeru ne'e, dosente permanente hamutuk 131, ne'ebé kompostu husi doutoradu hamutuk 16, kandidatu doutór hamutuk na'in-tolu, no sira seluk ho nivel mestradu. Kuartu, adekuasaun fasilidade. Atu prosesu aprendizajen la'o ho di'ak nafatin, DIT kontinua investe maka'as iha fasilidade. Agora daudaun DIT halo konstrusaun no mana sel hodi aumenta sala de aula aprendizajen. Nune'e espera tinan ida-ne'e ou tarde liu tinan oin, DIT iha ona sala ne'ebé hamutuk 42. Kintu, programa mestradu, Master of Business Administration, ne'ebé estabelese ona iha DIT no hetan lisensa husi Ministériu Edukasaun desde 2018, kontinua la'o ho di'ak tebes i tinan ida-ne'e hetan akreditasaun husi ajénsia ANAAMA. Sestu, aproveita mós oportunidade serimónia solene ne'e, ha'u mós hakarak anunsia ba públiku katak tinan 2022 ne'e, DIT sei loke programa doutoramentu PhD iha área jestaun. Tan ne'e, DIT konvida dosentes, funsionáriu públiku, profisionais setór privadu, karik iha interese kontinua sira-nia estudu ba nivel doutoramentu ka PhD, bele kontinua iha DIT. Sétimu, atu kontinua promove boa governasaun ba rekursu ne'ebé ke públiku fiar iha DIT. DIT kontinua halo auditoria ba públiku kona-ba ezekusaun orsamentu anuál DIT nian. Ha'u fiar tebes ida-ne'e susesu boot ba DIT, ba dezenvolvimentu ne'ebé DIT halo iha tinan ida-ne'e. Ha'u husu ita hotu basa liman. Distintu konvidadu, graduadu ho inan-aman sira mak ha'u respeitu. Ohin, 10 de maio de 2022, Dili Institute of Technology selebra nia aniversáriu ba dala 20. Loron ba loron, la sente tinan 20 ona DIT hala'o nia knaar hodi serví rai doben Timor-Leste. Iha futuru oin mai, dezafius ne'ebé DIT hasoru sei todan liután. Maibé, ho ita-nia servisu hamutuk, ita-nia determinasaun, ita-nia kualidade, no ita-nia servisu tim ne'ebé kompaktu no sólidu, halo ita sei enfrenta dezafius hotu ho di'ak, no ita sei manán ita-nia mehi. Tuirmai, permite mós ha'u atu hato'o eventu kompetisaun oioin ne'ebé partisipantes sira mai husi ensinu sekundáriu sira, i eventu hirak ne'e tama ona kalendáriu atividade rotinas DIT nian hodi komemora loron aniversáriu DIT nian ba dala 20. Atividade hirak ne'e mak debates iha lian inglés, eventu desportu, kompetisaun solo vokál, modeling, nonoun-nonoin DIT, dansa kultura, Atividade DIN nian hirak ne'ebé imi mai leten ne'ebé hala'o objetivu atu hametin amizade, fraternidade, no promove dame no pás ba iha joven sira. Inan-aman graduadu sira mak ha'u respeita. Iha momentu solene ne'e, ha'u hodi Siditas Akadémika DIN nia naran hakarak hato'o obrigadu wa'in ba inan-aman sira. Tanba tau ona fiar ba iha DIT nu'udar fatin ne'ebé di'ak hodi estuda, hodi eduka imi-nia oan i ohin sira konklui sira-nia estuda iha DIT. Fiar ba katak sira iha ona bukae matenek ne'ebé natoon hodi partisipa ativamente iha área oioin prosesu dezenvolvimentu ita-nia rai doben Timor-Leste. Graduadu sira mak ha'u hanoin. Serimónia graduasaun ohin ne'e dedika duni espesialmente ba imi ne'ebé hamutuk la'o 18. Ami hotu iha fatin ida-ne'e hakarak sai sasin ba imi-nia susesu iha futuru oin mai. Ha'u fiar katak komesa aban imi sei enfrenta dezafiu i situasaun problemátiku oioin. Durante tinan haat ka lima nia laran imi sai estudante iha DIT, imi aprende teoria oioin husi imi-nia dosente sira. Maibé komesa aban imi sei sai estudante ba universidade ida ne'ebé ke boot liután. Universidade ne'e mak ita-nia vida mós. Tanba iha ne'e mak imi sei hetan mata kuliah kona-ba terus, triste, susar, sakrifísiu, persisténsia, no seluk tan ne'ebé vida moris sei hanorin ba imi. Tan ne'e, husu ba imi hotu atu sai nafatin estudante, atu sai nafatin alunus durante imi-nia vida tomak. Ho nune'e, imi sei aprende nafatin saida mak imi-nia esperiénsia, saida mak imi-nia vida moris sei hanorin ba imi. Ohin, imi to'o ona iha odamatan mundu nian. La'o bá, labele ta'uk. Halo imi-nia istória iha mundu. Graduadu sira, husu ba imi atu uza matenek ne'e hodi serví, hodi halo transformasaun ba ita-nia família, kolega, i transforma ita-nia nasaun. Imi agora sai ona embaixadór perfeitu ba iha DIT, ba iha mundu. Tanba ne'e, imi tenke hatudu katak DIT la'ós boot de'it nia naran, maibé nia graduadus mós iha kualidade atu kontribui ba iha dezenvolvimentu. Exelénsias, ikusliu aproveita oportunidade ida-ne'e, ha'u hakarak taka diskursu ne'e ho hato'o apresiasaun ne'ebé aas no obrigadu wa'in ba Governu Timor-Leste, liuhusi Ministériu Ensinu Superiór, ANAAM, The University of Western Australia, Victoria University, Australia, Universitas Udayana, Australian Volunteer International, Volunteer Service Abroad, New Zealand Engineers Without Borders, MPRM, TINA, AIP, Timor Gap, EP, ConocoPhillips, Schlumberger, Bank Mandiri, BNCTL, Cape Steel, no parseiru importante seluk, STL, ne'ebé ami, no sira seluk tan ne'ebé ami labele temi ida, ne'ebé sai parseiru di'ak ba dezenvolvimentu DIT nian. Ha'u mós agradese wa'in ba inan-aman graduandu sira ne'ebé ohin marka prezensa ne'e, mezmu iha limitasaun ne'ebé iha, maibé iha futuru oin mai, graduasaun no aniversáriu DIT nian bele di'ak liután para ita bele selebra hamutuk iha momentu solene ne'ebé iha futuru oin mai. Ha'u mós hato'o obrigadu wa'in ba sivitas akadémika de'it hotu, ba imi-nia vontade di'ak, komitmentu maka'as, ho servisu la kole no sólidu, hodi lori DIT to'o hetan naran di'ak iha sosiedade no indústria. I ikusliu, ha'u hakarak hato'o fila fali, repete fila fali, iha fuan murak ne'ebé Exelénsia Kay Rala Xanana Gusmão hato'o ba graduandu sira katak nia fiar katak sei bele ho partisipa husi joven sira. Sei muda istória iha loron aban. Iha nia vida, iha nia família nia vida, iha nia nasaun, no iha mundu. Nia fiar liután katak iha ita-nia rai, ita bele servisu hamutuk, liuliu joven sira, atu bele responde ba dezafius dezenvolvimentu nian iha ita-nia rai, no mós iha mundu. Obrigadu. Obrigadu ba graduandu. Obrigadu ba inan-aman sira. I liuliu, hato'o obrigadu ba iha komisaun organizadór ne'ebé prepara momentu solene ne'e bele la'o di'ak. I ita-nia basa liman ba iha koru ne'ebé Boa tarde. Molok ita tama ba diskursu husi Prezidente Board of Trustees, koru sei aprezenta knanuk ita timoroan. Tuirmai liafuan badak husi Prezidente Board of Trustees, reprezenta husi Prezidente Konsellu Permanente, Stanislau Souza Saldanha, PhD. Halo favór. Ha'u-nia respeitu ba Sua Exelénsia Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão, Magnífiku Reitór, Pró-Reitór sira, Ministru Ensinu Superiór, ha'u-nia reprezentante, reitór sira, parseiru BIT nian, dosente, staff, graduadu sira, inan-aman, no estudante sira nakau dobu. Loron di'ak i benvindu iha knua Dili Institute of Technology, DIT. Ohin, orgullu boot ba família boot DIT. Primeiru, tanba ohin ita partisipa iha serimónia graduasaun ba dala 15 Dili Institute of Technology. I mós selebrasaun, komemorasaun loron moris Dili Institute of Technology ba dala 20. Eventu rua ne'e importante tebes. I eventu orgullozu ba ita, ita família Dili Institute of Technology. Ida-ne'e hatudu ba ita, prova ba ita, dehan katak buat ne'ebé ita servisu durante ne'e iha fuan. I fuan sira-ne'e ita bele uza, ita bele fahe, ita bele transforma ba ita-nia komunidade ida ne'ebé ba di'ak. Orgullu boot ba DIT mós. Iha eventu importante rua ne'e, ita hetan vizita surpreza husi Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão. Embora família boot sente orgullu tanba ida-ne'e. Embora DIT, liuhusi reitoria, haruka ona konvite, maibé ami hatene katak iha tempu hanesan ne'e, Maun Boot iha atividade barak halimar ke presiza halo ba nasaun nia interese. Ida-ne'e hanesan momentu ida di'ak tebes i agradese wa'in, liuliu ba graduadu sira ne'ebé hetan partisipasaun husi ita-nia Maun Boot. Ita basa liman forte liután ba ita-nia Maun Boot. Reitór, graduadu sira, inan-aman, ho bainaka sira nakau respeitu. DIT moris iha 2002. Iha prosesu sira-ne'e la'o to'o ohin ne'e. Viajen ida ke naruk. I sei ekivale ba ema karik agora joven. Ohin Maun Boot dehan katak ita agora daudaun iha jerasaun ida maioria foin-sa'e. Ne'e hanesan forsa ida ba ita. Ou mós bele sai frakeza ba ita. Frajilidade i forsa. No responsabilidade DIT nian nu'udar instituisaun ensinu superiór, oinsá mak bele kontribui hodi bele muda jerasaun foin-sa'e ne'ebé mak iha Timor nian ne'e, bele, labele sai jerasaun ne'ebé kontribui ba frajilidade iha Timor-Leste. Iha lian seluk, ita bele tulun oinsá mak bele muda joven sira-ne'e sai forsa ba sosiedade. Hodi promove pás, diversidade, demokrasia, ho sustentabilidade dezenvolvimentu, hanesan ohin Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão sita. Servisu sira-ne'e importante tebes iha edukasaun. Knaar instituisaun ensinu superiór importante tebes. Importante atu halo nu'usá eduka timoroan. Sai timoroan ne'ebé nia kompetitividade, nia kualidade aas iha sosiedade globál ida agora. Ita lakohi eduka timoroan sai malae-oan, ou sai maliu. Ita hakarak eduka timoroan sai timoroan. Edukasaun ba timoroan, i sai timoroan ne'ebé kualidade forte, hodi kompete ruma rasik. Ida-ne'e mak dehan, saida, aspetu esensiál husi edukasaun iha Timor-Leste. Ita tenke buka ida-ne'e. Ne'e atu oinsá mak bele kontribui iha ne'e, DIT liuhusi reitoria kontribui kontinuadamente atu bele halo rasionaliza nia kompeténsia ho kurríkulu ne'ebé iha, atu nune'e responde kontinuadamente dinámika mudansa iha sosiedade, iha indústria, iha mundu. Atu nune'e saida mak ita hanorin iha ne'e bele atende, bele responde ba mudansa sira-ne'e. DIT mós buka atu oinsá mak hadi'a nia fasilidade nafatin. Hanesan ohin reitór dehan tiha ona, investe iha fasilidade oioin. Oinsá mak bele dijitaliza ninia fasilidade sira-ne'e atu bele deliver edukasaun ida kualidade, efisiente, ne'ebé relevante ho kontestu ohin. Ida-ne'e mak responsabilidade ba DIT. Atu oinsá kurríkulu la'o di'ak, jestaun la'o di'ak, ita-nia fasilidade di'ak, sentru husi ida-ne'e mak rekursu umanu. Kompeténsia dosente sira. Kompeténsia dosente sira, ohin loron, la'ós de'it mai atu hanorin. La'ós de'it ohin loron atu halo peskiza ho publikasaun. Maibé, oinsá mak bele haree, hanorin, publika, maibé hodi tulun, hodi bá halo mudansa ba bem-estar komún. Hanesan mós maun boot Xanana ohin. Ita bele iha kualidade, publikasaun kualidade. Ita bele iha edukasaun ida kualidade. Maibé, gostaria ita labele konversi ba oinsá mak muda sosiedade ida ba di'ak. Oinsá mak ita bele tulun hodi halo promove pás iha ita-nia sosiedade. Lori ita-nia nasaun ba oin, edukasaun ita-nian labele tulun hodi rezolve problema sira. Ita hakarak edukasaun Timor, liuliu DIT kontribui atu halo nu'udar parte solusaun hodi transforma ita-nia sosiedade, liuliu joven sira ba di'ak. Hamutuk ho família boot ida. Ohin, ha'u hato'o dehan katak ita iha eventu rua, eventu ida Dies Natalis. Ha'u aproveita oportunidade ne'e hodi hato'o hamutuk ho reitoria ho DIT tomak. Hodi hato'o agradese wa'in ba parte hotu-hotu, liuliu governu, ba povu doben Timor-Leste, maibé importante liu, la haluha, ita agradese, ita hasa'e orasaun ba ita-nia matebian sira ne'ebé tulun ita. Nune'e to'o agora ita bele iha liberdade, iha hodi halo inovasaun, kriatividade ba ita-nia sosiedade. Ema baibain dehan, nasaun ida boot la haluha jasa, obra ne'ebé ita-nia asuwa'in sira husik hela ba ita. Nasaun ida boot, ita-nia joven sira tenke tane aas obra boot ne'ebé ita-nia asuwa'in sira husik hela ba ita. Ita buka tane nafatin. Ita buka lori Timor tenke ba oin. Nu'udar nasaun ida di'ak, nasaun ida demokrátiku, nasaun ida ne'ebé respeita lei ho justisa, nasaun ida ba oin ho fiar an. Ha'u hanoin ida-ne'e mak ha'u hato'o, dala ida tan, ha'u hato'o ba graduandu sira. Ohin, imi konklui imi-nia kursu. Ohin reitór dehan, edukasaun la'ós to'o ema. Edukasaun hanesan parte integrante vida ema nian. Bainhira vida hotu, edukasaun hotu. Buka eskola nafatin. Investe nafatin imi-nia an, tanba dinámika, kompleksidade, inserteza ohin loron presiza ita-nia esforsu maka'as atu bele dezenvolve ita-nia kapasidade ne'ebé sai úniku, ne'ebé sai kompetitivu, hodi hasoru mudansa sira-ne'e. Alin sira ba komunidade. Ha'u beibeik dehan, ha'u supporter Real Madrid, maun boot Xanana, Benfica. Maibé ha'u gosta Liverpool nia moto. You never walk alone. Ó sei la la'o mesak. Tenke fiar an, imi sei la la'o mesak. Ita iha Maromak, ita iha inan-aman, ita iha beiala sira. I imi iha Dili. Kuandu la'o ba iha sosiedade, imi hetan susar. Imi hetan dezafiu, imi susar atu ezerse imi-nia knaar iha instituisaun, iha sosiedade. Imi bele fila fali mai. Imi-nia maun, imi-nia aman sira iha DIT prontu nafatin atu asiste imi, atu nune'e bele realiza, atinje imi-nia meta iha sosiedade i ba oin. Ha'u mós aproveita oportunidade ne'e atu agradese wa'in ba família, ba povu doben Timor-Leste ne'ebé fiar DIT. Hanesan reitór ohin dehan, DIT akreditadu institusionalmente, programátiku DIT mós akreditadu. MBA, programa MBA mós akreditadu. Tinan ida-ne'e, DIT hatama ona proposta ba Ministériu Ensinu Superiór, hodi loke doutoramentu iha business. Liuhusi doutoramentu, liuhusi programa master, ita espera katak, além de aprende, halo peskiza kontinuada ne'ebé em relasaun ho komunidade, ne'ebé em relasaun ho indústria, ne'ebé em relasaun ho ekonomia Timor nian, atu nune'e ita bele transforma, ita bele halo ita-nia ekonomia kompetitivu, ita bele dudu uitoan ita-nia ekonomia ne'ebé agora baze liu ba setór públiku, ba setór privadu, atu nune'e ita-nia ekonomia sai independente, sai autónomu, i bele hakat ba oin di'ak liután. Maun-boot Xanana ko'alia beibeik ida-ne'e. Ekonomia ne'ebé baze ba setór privadu tenke sai pilár importante iha Timor, duké setór públiku. Ensinu superiór tenke iha knaar importante ida-ne'e hodi dezenvolve parte. Ha'u hanoin ida-ne'e de'it mak ha'u hato'o, agradese wa'in ba família hotu, ba inan-aman, ba povu doben, ba mós bainaka sira ne'ebé mai asiste eventu rua ne'e, graduasaun ho serimónia Dies Natalis. I ami agradese liu ba maun-boot, dala ida tan mai hamutuk ho ami família boot hodi hato'o ami-nia sentimentu orgullu iha momentu ida-ne'e. Mak ne'e de'it, obrigadu. Imi hamlaha ona karik? Hah? Hamlaha? Fila ba uma han. Ohin, favór tuur tiha. Hola fali fatin. Ohin, temi big de surprise, surprise, surprise. Mas ha'u simu konvite, tinan kotuk ne'e simu tiha ona konvite atu mai ohin ne'e. Ne'ebé dehan fali surprise. Maksudnya ha'u sira. Maibé, aproveita, ha'u husu deskulpa ba de'it, tanba loron ida ha'u mai ne'e, ha'u husu hela ida, dosente ida naran Taek, mak ne'e ka? Taek. Ha'u husu deskulpa, tanba ha'u bá tiha Japaun, ha'u la fó ita-boot nia naran. No fim, ha'u kontente. Ha'u bá fó fali Arte Moris nia naran, sira bá subu tiha Arte Moris. Ha'u mak fó de'it, sira mai subu tiha de'it, ne'e sorte boot. Sorte boot, ha'u la fó de'it lai. Mai subu tiha be de'it, ne'e lai. Mas, tanba Arte Moris, mas, ha'u-nia sala ne'e, lori fali Arte Moris nia naran ba fali iha Universidade Sophia ninian, atu aprezenta. Aban, ami sai tiha, aban, rona katak Arte Moris duni sai tiha ona. Ai, ha'u-nia sorte, sorte Taek. Graduandu sira, imi agora lisensiadu hotu, balun mestradu tan. Ha'u fó prémiu ba ema ida ne'ebé hatene tradús tradús ho liafuan seluk lema Dili Institute of Technology. Matenek hodi serví. Iha ne'e dehan aprende no serví. Matenek hodi serví. Dehan fali ho liafuan seluk. Sé mak hatene foti liman, ha'u fó prémiu ida. Lalais. Sé mak hatene foti liman ho liafuan seluk. Hanesan ne'e duni. Mai. Amá naran sá? Ani Gomes. Hã? Ani Gomes. Oh, Ani Gomes. Agora, fó-hatene ba maun, alin, mane ho feto sira, matenek hodi serví ne'e signifika saida? Sai sidadaun di'ak. Yes! Yes! Sai sidadaun di'ak. Matenek. Amá matenek. Obrigadu barak. Prémiu, falta prémiu. Ne'e, ne'e, ne'e. Amá nia prémiu. Amá nia prémiu. Nune'e, ohin mós, reitór, ho, ita-boot ne'e ain bolu sá. Prezidente Konsellu Permanente, temi tiha ona, fó obrigasaun boot ba imi, la aprende agora, la hotu, buka aprende nafatin, nafatin, atu sai sidadaun di'ak. Dili Institute of Technology hakarak husi família boot ida-ne'e sai sidadaun di'ak ba Timor-Leste. La sai tiha buka servisu la hetan, bá fali bola guling. Bá fali bola guling, mate diabu. Agora, Lorena mós promete tiha ona ne'e atu ko'alia kona-ba ekonomia. Mas, se ita ko'alia ho universidades lubuk ida barbarak, ita sente ba de'it. Prepara, ha'u fó servisu ba imi. Haree, tanba imi iha turizmu, iha agrikultura, iha buat sira-ne'e hotu, buat sira-ne'e hotu. Estuda Estadu, Planu Estratéjiku de Dezenvolvimentu, kaer ekonomia ninian, para ita bele iha diskusaun ida-ne'e. Iha ne'e duni. Bele ka lae? Bele. Entaun, mak ida-ne'e, Planu Estratéjiku de Dezenvolvimentu. Iha áreas oioin ne'ebé imi forma daudaun sira. Hodi fó hanoin. Tanba la'ós atu fó lisensiatura ho mestradu. Atu prepara joven sira, timoroan sira, atu hanoin oinsá bele partisipa iha dezenvolvimentu. Partisipa. Mak ida-ne'e mós. Kriatividade iha hanoin, hodi fó kbiit ba sira halo inovasaun. Ne'e duni, imi prepara didi'ak, la'ós aban, la'ós bainrua, prepara didi'ak, ho imi, ho sira ne'ebé graduadus iha áreas oioin ne'e. Diskute. Diskute la'ós atu lae. Troka impresoens, haree, hodi bele. Kuandu ita hanorin, la hanorin de'it teoria de'it. Mas teoria hanesan meiu boot ida atu bele dezenvolve sira-nia hanoin, oinsá maka aplika tuir realidade Timor husu daudaun ba ita. Lalika hein de'it instituisaun sira seluk atu loke hanoin. DIT bele ajuda. Ne'e ka? Ida-ne'e ha'u promete, ha'u husu deskulpa ba CAET ka DAET? CAET. Tanba CAET sala tiha ba, ha'u kontente, ha'u rona dehan katak ha'u fó arte moris nia naran ba iha Universidade Sophia ninian, ema bá estraga tiha, ha'u dehan, ai, sorte ha'u la fó DIT. Lae, ema mai estraga tiha fali DIT. Mak ne'e, ekonomia importante. Tanba, kuandu ita dehan kriatividade, inovasaun, progresu ka dezenvolvimentu sustentável, ida-ne'e duni. Husi área saida sira de'it, imi komesa hanoin, imi bolu, ita mai, sábadu oan ida, domingu, diskute, la'ós dala ida de'it, diskute. Fó nafatin tema ba malu, hodi imi bele hanorin labarik sira, la'ós teoria em geral, mas teoria ne'ebé ajuda sira atu haree daudaun ona oinsá mak dezenvolve. Tanba sira mak ita-nia esperansa ba futuru, ita tenke prepara sira, iha buat ne'ebé imi temi. Kriatividade, inovasaun i ho hanoin ba dezenvolvimentu sustentável. Mak ne'e de'it, obrigadu barak ba imi hotu, hakru'uk boot ba imi hotu, kuidadu. Ha'u-nia inan ne'e kuidadu, ohin kedas ne'e kosar metan sai. Ne'e ita dehan katak bali, hu malirin. Marsa DIT. DIT March. Enserramentu reuniaun estraordináriu Senadu Akadémiku DIT. Ladies and gentlemen, concluding remarks of the graduation ceremony by the Rector. Ho Na'i Maromak nia bensaun, Na'in-Feto Nossa Senhora da Graça, lori família boot Dili Institute of Technology nia naran, ha'u deklara reuniaun estraordináriu Senadu Akadémiku DIT, loron 10 fulan Maiu, tinan 2022, ofisialmente taka. Obrigadu ba partisipasaun. Halo favór, tuur kedas ba ita. Iha tinan 2001, amigu na'in-haat ho naran António, Marcos, Arico no André, ne'ebé kolega dezde iha banku universitáriu. Iha loron ida, sira oportunidade atu hasoru malu iha loron boot ida. Hey guys, what's up? Imi ne'ebé de'it, imi sibuk loos be ikus-ikus ne'e. Ne'e mak kleur tiha ona la hetan imi. Hey, loos duni bro. Araska uitoan agora tanba ita okupadu servisu, ne'e mak halo ita la hasoru malu ne'e. Kolega sira, ita oras ne'e iha ona servisu. Tansá, ita la halo netik buat di'ak ruma ba ita-nia doben ida-ne'e. Ah, di'ak loos, ha'u gosta ida-ne'e. Oh ya, kolega sira, ha'u iha hanoin ida atu harii eskola di'ak ida ba joven sira iha nivel universitáriu. Ah, ideia di'ak tebes, Arico. Entaun, se hanesan ne'e, mai ita investe hamutuk buat ne'ebé ita iha, hodi ita halo ita-nia mehi ne'ebé sai realidade. Oinsá ita tau naran ba ita-nia instituisaun ida-ne'e? Tuir imi-nia hanoin oinsá? Timor Teknolojia? Teknoloji Dili? Oinsá ho Dili Institute of Technology? Imi konkorda ho ida-ne'e? Sin, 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 sin. Ami konkorda. Avansa, avansa, avansa. Entaun, kolega sira, ita avansa ho Dili Institute of Technology. Amigu na'in-haat ne'e antusiasta tebes ho ideia di'ak ne'e. Iha tinan 2002, DIT hetan inaugurasaun husi Amu Bispu Dom Alberto Ricardo, no DIT sai ona hanesan instituisaun privadu iha Timor-Leste. Tempu pasa ba beibeik, estudante mós aumenta no staff mós hahú iha ona. Teki-teki iha tinan 2006, hahú mosu krize iha rai doben ne'e. DIT iha obstákulu boot, hanesan estudante menus no dosente mós menus. Profesora, pergunta. Loroloron mai eskola hanesan ne'e de'it ka? Tuur iha rai de'it, be profesór dalan kloot mak ne'e, please de'it. Krisnelo, kalma. DIT foin hahú ne'e, no agora krize 2006 ne'e halo ita hotu krize. DIT sei esforsu hodi halo sala de aula. Ai, Sónia, ha'u bá halo servisu de'it sá, tanba agora saláriu be hanesan ne'e de'it. Krize tan, sé mak sustenta família? Ih, Novi, Novi. Buat hotu sei iha nia dalan. De'it presiza ita. Ita tenke fahe matenek ba joven sira. Ó hanoin didi'ak ida-ne'e lai, molok foti desizaun. Olá, boa tarde. Boa tarde, Reitór. Imi halo saida? Ha'u haree seidauk imi dada iis no oin triste loos. Nusá, buat ruma ka? Epá, karik iha buat ruma, favór hato'o mai. Hodi ita buka nia solusaun. Reitór, ami ko'alia hela de'it, sei sai oinsá loos ho situasaun ne'ebé difisil hanesan ne'e. Estudante mós hatete sira-nia preokupasaun mai ami. No ami mós saláriu hanesan ne'e, ami moris oinsá loos ho ami família. Sin, ha'u hatene. Ami hatene katak DIT labele fó saida mak imi hakarak agora. Maibé DIT sei sosa an ba nafatin atu buat hotu sei la'o di'ak. Haree, haree, foin-sa'e sira no rai ida-ne'e presiza imi, ita hotu nia matenek. Ita mak sei lori rai doben ida-ne'e ba futuru ne'ebé di'ak. Matenek la'ós to'o iha ne'e de'it. Matenek ne'ebé ita iha, ita tenke hatutan ba jerasaun ba jerasaun, hodi lori Timor-Leste ba futuru ne'ebé di'ak. Ita-nia tempu to'o ona. Ita mak futuru Timor Lorosa'e. Ita mak naroman loron aban-bainrua. Ita mak futuru Timor Lorosa'e. Ita mak naroman hela ita. Ita mak futuru Timor Lorosa'e. Ita mak naroman loron aban-bainrua. Ita mak futuru Timor Lorosa'e. Loron aban hela ita. Kole lele mai, rade kole, kole lele mai, kole lele mai. Kole lele mai, rade kole, kole lele mai, kole lele mai. Iha tinan 2008 to'o agora, DIT konsege iha ona fasilidade hanesan sala de aula ne'ebé barak, laboratóriu ba departamentu hotu, internet, hall, no dosente sira ne'ebé ho grau mestradu no doutoramentu ne'ebé barak, hodi preenxe rekizitu husi Ministériu da Edukasaun. Dili Institute of Technology fó ona graduasaun hahú husi tinan 2009 to'o 2021, husi fakuldade haat mak hanesan: Fakuldade Enjeñaria no Siénsia, Fakuldade Estudu Petrolíferu, Fakuldade Jestaun no Komérsiu, Fakuldade Turizmu no Ospitalidade. Husi fakuldade hirak-ne'e, Dili Institute of Technology hetan ona nia rezultadu ba alunu sira mak hanesan: sai nu'udar Polísia Nasionál Timor Lorosa'e. Konstrusaun Sivíl, husi Departamentu Civil Engineering. Empreendedorizmu, husi Jestaun no Komérsiu. Iha DIT mós ho graduadu ona ba relijiozu. Hanesan amu no madre barak mai eskola iha DIT. Enjeñaria Petrolíferu, husi Estudu Petrolíferu. IT Officer, husi Departamentu Computer Science. No iha DIT fó ona graduadu ne'ebé sai nu'udar Sekretáriu Estadu no Ministru ba membru do governu. Buat hirak ne'e la fasil, maibé DIT nafatin esforsu hodi realiza DIT nia mehi hanesan lema DIT: Matenek, Nodi, Serbí. Iha Dili Institute of Technology sempre hateten katak wainhira ó fiar, milagre sei mai. No wainhira milagre ne'e mai, buat hotu sei naroman no di'ak. Parabéns ba aniversáriu DIT ba dala 20, no parabéns ba graduadu sira hotu. No imi mak sai harii ba harii dezenvolvimentu rai Timor nian. No imi mak lori Timor ba futuru. No futuru nia liman sei iha graduadu imi hotu nia liman. Parabéns ba imi hotu, parabéns ba DIT. Ne'e mak nananuk múzika tuirmai, ita-nia hotu basa liman ho múzika I Believe. Obrigada. I believe, ha'u fiar. Ho Na'i Maromak nia tulun, ho hanoin no planu di'ak, no hahalok iha asaun konkretu, milagre bele mosu no mehi sai realidade. Maski dalan sei naruk, maibé fiar metin katak loron aban sei mosu. No ho matenek imi sei serbí di'ak liu, hanesan lema DIT nian, matenek hodi serbí. Ne'e mak esénsia muzikál teatrál ne'ebé aprezenta husi estudante Leila Cepeda, hamutuk ho dansarina sira husi Eskola Superiór haat. Well done, no parabéns. Tuirmai, ita sei bá rona liafuan, lia-menon badak husi ita-nia magnífiku reitór, Doutór Alvir Menezes Amaral. Fatin no tempu ami entrega. Deskulpa, badak de'it, hakarak agradese ba Exelénsia Kay Rala Xanana Gusmão, tanba ohin oferese livru kona-ba istória i jornada luta ita-nia rain Timor-Leste to'o hetan liberdade. Hahú 75 to'o iha 99 hetan liberdade. Iha livru lima, livru ida ko'alia kona-ba istória, ida seluk ko'alia sobre reverifikasaun da prátika. Ida fali ko'alia kona-ba temátika da guerra. Ida tan ko'alia kona-ba Xanana Gusmão e escolha da vida. I ida ikus liu mak Conferência Nacional para a Reorganização da Resistência Armada. Ne'ebé akontese iha 1980, hahú iha 1981. Livru ida-ne'e sei fó hanoin kona-ba istória ne'ebé ita-nia jornada istória Timor-Leste nian, hahú husi inísiu to'o iha 99, kona-ba istória funu nian no polítika. Maibé ida-ne'e, joven sira, sei divulgasaun informasaun sira-ne'e, livru sira-ne'e sei hato'o ba joven sira para aprende liu kona-ba istória Timor-Leste. Obrigadu ba avó-na'in. Obrigadu ba magnífiku reitór. Tuirmai ita sei tama ba iha sesaun foto. Iha ne'e ita sei konvida estudante husi Fakuldade Engineering and Science. Oke, di'ak. Tuirmai ita sei konvida graduadu husi Fakuldade Estudu Petrolíferu. Ita sei konvida graduadu husi Fakuldade Jestaun no Komérsiu. Ikusliu graduadu husi Eskola Turizmu no Ospitalidade. Obrigadu. The Academic Council retires from the ceremonial stage, marking the end of the graduation ceremony of DIT for the year 2022. Congratulations to the graduates and their families. Thank you all for your attention and participation. Retirada Senadu Akadémiku Dili Institute of Technology. Ita hotu hamriik. Señór no señora sira, ho retirada Senadu Akadémiku husi resintu serimoniál, ita remata serimónia solene graduasaun Dili Institute of Technology ba dala 15, tinan 2022. Parabéns ba graduadu sira ho sira-nia família. Ikusliu, ha'u, Timo Oliveira. Ha'u, Tomázia Costa. Nu'udar Master of Ceremony ba serimónia solene graduasaun di fulan Maiu tinan 2022. Hato'o obrigadu wa'in no parabéns. All the best, congratulations and celebrations. Di'ak, atu fó-hatene ba estudante sira ho dosente sira katak depois de ida-ne'e iha 1 hora, ita sei iha serimónia ba ita-nia dias natalis nian. Obrigada.